sayur. Oh, jual sayur. Jual sayur. Jual sayur. Nah, di Sabtuan diawasi Pangaribuan dia. Sampai rumahnya itu. Ya, mulai, oke? Mulai. Jadi, tahun di mana ya, ke? Tadi Pak Jura, minta maaf, saya promosi, ke. Yang jesi roha, sudah sampai, ke. Jadi, kita koordinasi dulu. Ya, enak. Mulai lah, revisi. Si mau ini, mana memang. Dari hari, yang satu usaha kami. Jadi, wow. Kemudian di mana, tapi, ya, aku bereng. Jadi, songon i ma roha, ma roha di hita, ke, ari di hita. Ari satu. Di hita, martuasi ma jo inang, baru daun i, tinggal do, sabuton nai mangkatahon, ise umurna. Molo amang on umurna 79 taon ma. Alai lobi. Jala ulaon i tiur do sude. Denggan. Ndang adong hambatan, ndang adong dia. Ba sampe tu mulakna hami sude tu pangarantoan, sehat do hami. Jala natuatua i pe alana dijalo ni, ndang jolo dijalo ni natuatua i, ai anggi niba ma isi tinggal tu mardongan. Jadi, mula piga sude, onom anak ni natuatua i? Tolu baoa, tolu boru. Nga marhasohotan sude? Sudah. Nga marhasohotan sude. Marpahompu ma sian anak, marpahompu ma sian boru. Berarti saur matua ma ulaon. Oh. Jadi, sama juta ke? Mani itu do, amun mani puli. Mana sian laeta ma parjolo. Lae. Sedikit. Baik, kok hita na tolu nama dai, holan hita na tolu do i ho. Hah? Nasi lae. Ya, pertama santabi lah dulu saya. Bahasa Indonesia saya ini, Inang. Bahasa Inggris pun nggak apa-apa. Ngertinya kita itu. Ya, puji syukur kita ucapkan sama Tuhan yang mana pada malam hari ini kita masih dalam keadaan sehat, tidak kurang suatu apapun. Saya, atau kami pertama, mengucapkan turut berduka cita di mana atas beberapa hari yang lewat telah dipanggil Tuhan Yang Maha Kuasa orang tua yang kita cintai. Nah, kita pun berdoa, semogalah orang tua kita tadi ini pun diterima di sisi Tuhan Yang Maha Kuasa, didudukkan di sebelah kanan Allah Bapa Yang Maha Kuasa. Di mana tadi telah sedikit kami mendengarkan bahwa misalnya di mana dalam acara adatnya kepergian orang tua kita yang kita cintai tadi berjalan dengan lancar, tidak ada hambatan, puji syukurlah kepada Tuhan. Semogalah dengan kepergian orang tua kita ini tadi pun semua pinomparnya, saya bilang lah ya, termasuk pahompunya, ke depannya lebih akrab lagi dan lebih memperhatikan inang yang masih ada bersama kita. Diperhatikanlah inang kita itu, walaupun kita nggak dapat berkunjung karena sekarang udah canggih, bisa melalui WA atau telepon, kita tanya gimana kabarnya. Nah, teruslah kita berkomunikasi dengan orang tua kita. Begitu juga dengan saudara-saudara kita yang lain. Inilah kata dari saya. Kata saya ini ditambahi dari hula-hula lah. Terima kasih. Udah semua itu. Udah semua. Jadi, au nama. Jadi, mauliate ma parjolo tadok tu Amanta Debata dohot di hita saluhutna, ala na hipas do hita boi pajumpang, ima di dison ro do hami angkang sian punguan ni Raja Panjaitan, boru, bere dohot ibebere Tanjung Morawa. Marsiala ma i di naung jumolo. Masuklah, masuk, nggak apa-apa, masuk. Sini, sini lah, Bang. Ayo, ayo, masuk sini dulu. Sini, Mas, sini, Bang, sini, Bang. Sini. Ayo, ayo, sini. Kita lanjut, Mas. Jadi, marsiala ma i di naung jumolo dialap Tuhanta i ma natoras, natorasta, natuatuanta, simatua ni angkang. Ai sabotulna abang i tabo hian do nian molo dison ale alani situasi. Ba, naung dison ma abang i pasahat angkang ma annon naung na ro do sian punguanta laho songon pasahathon angka hata na uli, hata na denggan, mangaputi, ndang na laho mangungkori angka sidangolon hami angkang. Nangkaningan sian boaboa ni angkang, anggo bapatua i nunga marumur 71 taon. Gabe do maranak, gabe marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian anak dohot sian boru. Jadi ulaon saur matua ma, ai do pangkat na umtimbo na pinahi ni angka hita halak hita. Jadi anggo roha nian nga ndang pola lungun be, alai ndang tardok songon i. Molo marsirang godang i angka di hita angka na masihaholongan, sai tong do lungun roha. Jadi alai nunga songon i parlaho ni natuatua i ba, sai Tuhanta ma tapasahat sude angka na sungkot di rohanta. Jadi hira songon i ma na boi hupasahat tu angkang, simpulan ma songon nidok ni angka natuatua. Ramba ni sipoholon marduhutduhut sitata. Las ni roha dohot angka habot ni roha sian Tuhanta do i angkang. Jadi nunga ipatupa Tuhan i sude ngolunta, angka silas ni roha dohot angka habot ni roha, ndang pasahatonna i molo ndang boi tartuhutta i, ndang tartiopta. Jadi asa dohonon ma muse hau ni Gunung Tua, dangkana i mardaguldagul. Sai hatop ma hamu pinompar ni natuatua i dapotan tua jala tibu diapulapul Tuhan. Asa hariara madungdung tu pilopilo marajar, sai hatop ma salpu angka na lungun, sai tibu ma ro angka na jagar. Songon i ma hata saotik na boi hupasahat, ditambai ketua ma. Mauliate ma. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di Tuhanta. songon na i hami tutu i, gabe siganjang umur. I do harapan. Jadi songon sian hami, bapak inake, torop do punguan nami, amang, 27 KK. Alai ala situasi on dope, jala mata boto ni partangiangan, ada dua sini. Tidak ada partangiangan, ndang paksa, isi lagi, belum ada mana, Mak. Di sesuai di kira, paksa ada, itu orang yang itu. Pemana, Mangido saleleng on. Martuga-tuga inna, nunga i berarti, martuga-tuga lima halak. Biasa hamuna, songon na pe ro hami pusat hami. Ndang angka adong do anggaran dasar sian punguanta, hita do na mambahen on, lan jala laho tu hita. Jadi otik so sadia pe songon nidok ni hata ni natua-tua, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna, tung otik so sadia pe na boi dipatupa punguanta, sai Tuhanta ma anggo i pasu-pasuna. Ima tutu. Mauliate ma di hamu angka dongan tubu nami dohot amang baoa. Las do rohangku parrohamu on, amang. Ala naung pette memang, tapi gari pette ale, pette ro anggi ni ro persongon na ro, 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 ndang na ro, ro, apa, ro, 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 pette. Mauliate ma di hamu amang, di sadia pe na ileanmuna on, sai las ma rohanami manjalo. Ale Tuhan Debata, Amanami na di ginjang, hupasahat hami ma mauliate sude denggan dosa di hami. Ala dipoda hami ari dio, ari dio, di bagasan sadari on, sian na sogot sahat tu bagasan sadari on, sampai hami paso na mauliate ma do. Sude hami ta, angka bagasan dosa na uli ni, tongtong sahat hami. Boha hami ta marhite paso, jengka na uli on, na pinasak ni, na marragam ni, tongtong sahat hami. Songon i Tuhan, Tuhan i, Tuhan nami, angka jalang, tongtong di bagasan paramatonmu, Tuhan, pasu do nasida, urak hami. Ai Tuhan, hami Tuhan, i rap ni Tuhan nami, Raja Panjaitan, na ro di Tuhan, Tuhan, masa ni roha, pasahathon hata rapu-rapu, keluarga Tuhan, ima na marnida hami Tuhan, di ari na lewat, atas nami, sama Tuhan, yang nami son, ro mandapothon tu bangsa nami. Di hajolongan hami Tuhan, tu porsada roha, roha ni keluarga tu hami, hami Tuhan. Ai Tuhan, na roha ni tujuan mangalu-alu, asa tongtong Ho na mangapuli roha nasida. Saluhut na torus nami, hita, tongtong ni pason, tete murun, pada ko parmaraan sian nasida Tuhan. Jadi, di alpon na Tuhan, di masa ni roha, asa di pason, di masa ni Tuhan. Tong, di pason nasida, di alpon na Tuhan. Tong, kita pun lagi, Tuhan, pas main, di adi, kasih, Tuhan. Satu kali Tuhan, sudah pason nami, tong, Tuhan nami, Tuhan nami, Pardalanan nami, asa tanggi di bagasan pasos songon sinuruan. Songon keluarga ni, mungkin nami, ni nami san, tongtong marhamuti nasida, di bagasan nasida, luar bongot sian bagasan nasida Tuhan. Di sude goar nami Tuhan, di masa dosa nami, pasu-pasu dosa asi, sipasahaton hami. Atau masa tanggi tangan ni Anakmu, Jesus Kristus, Tuhan nami. Asi Abraham. Amen. Sekolah mana, oke? Pintar ya kau? Oke. Si nomor 2 do. Oh, ya. Oh. Ya, opat. Si nomor 1.